Hann er með arfgengan augnsjúkdóm sem gerir hann smá saman blindan. Og þegar ég 19 ára þá sagt að búa mig undir það að missa sjónuna alveg kannski svona 35 ára aldur. Helgi Hjörvar þingmaður og vinur hans hundurinn X. Svo hefur hann sko stundum aldrei sterkar skoðanir á því hvert við eigum að fara. En hvernig sér Helgi samtíman og okkur hinn, blindur maðurinn? Sérðu mig? Nei, ég sé bara svona ljósan blett að svona andlitið. Sjálfstætt fólk, Stöð 2, sunnudagskvöld.